Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. UDF Kumpato naambia hapa ndo pachemas pachijirepo kuti atupele muluzi pa 16 pano boma. Atupele muluzi Elisi Imani Simani Majidu ulemekezeka a president atu achipanja UDF Right Honorable Atupele Muluzi, ulemekezeka ma senior group ndi mafumu onse amene mwabwera bwano. Bwana tachoka kumawa mpaka Boma koma museumo thousand ofuna kuti akuoneni. Bwana ichi ndi chitsimikizo anthuwa atopa maboma onse awiri adusa akawa kunoko anthu amene wapalibe chimene awapangira anthu amene. Ndikamanena maboma bwana ndikutanthauza kuti kuyambira DPP imene yalamula zaka 12 palibe chimene yapanga kuti kuno. Ndikusabwera Malawi Congress Party zaka 6 palibe chimene yapanga kuti kuno. Kunabweranso boma la Joyce Banda zaka ziwiri palibe chimene anatani. Bwana anthu awa kutika zaka 20 bwana ife UDF sinakwe chisankho 2004 Amalawi awa anavotera abingu sichoncho. Koma anatani anatitawa anapita kukapanga chipani cha china. Koma anthu awawa ndi a UDF kusonyeza kuti anthu a DPP ndi anthu osatani osayamika ajanyenjepere. Wa DPP wangatenda uli yamanja mwaneze kusomesha skulu apita ku university atandire masengo kwatuka na mama wao. Yele yamboni yamanja muno DPP twajimani. Bwana chipani chimene chinamanga acheya ndi chipani cha DPP. Chipani chimene chinalanda magari moto wa UDF 186 ndi chipani cha DPP. Naam. Meneko chonda sakwera anthu ambiri mbene mmuti sokonezera kuno. Bwana acheya anamangidwa zaka 16 komanso inu bwana anakumanganiso mpaka nakumaula. Ine mbaya ananimanga miezi 3 kuchichiri a DPP. Ndiye bwana anthu amene ati amaoneka ngati achibale ayi. Anthu ajati amatipapanga chibale chosunga peni pachani kumpasa. Ulendo uno bwana inu mukutenga boma basi. Mseu umene huu bwana anthu onse 17 amene akuyimira upresident mwayenga ndinu noka ena usana tani. Ena pameti kunena pano ali mtulo zoti kuli kampeni akuchita kuagwedeza kwa salatu masiku 27 mbele ya president. Jamani wewe mtu jwa president yakumbwinyiza wow jamani kwenda ku jamanja pakulola nipa ngaibaba jira aje kubalajira tundeu Mwalimu na bwana usogolo kuhusu akubudikirani peleka nimoni sikokudika ndikanena kuti UDF mungoti boma. UDF Elisi Imani
Sumani Majidu. Sumani Majidu. Olemekezeka Abubakar Mbaya, amenemuli a National Organizing Secretary, ni ma members onse a National Executive Committee, chipani cha UDF. Olemekezeka Bambo Stanley Billiard, amenemuli pano, amenemuli Deputy Regional Governor, atsogoleri aku region, atsogoleri aku constituency, chipani chatu cha UDF. Honorable Mai Elisi Imani amenipa 16 September akale MP wadela leno. Daenda mtunde onseo. Zujirikula wona kuonekeratu kuti Honorable Elisi Imani yamene apambane kuruno. Sosa kaikisa olopangon. Komabe ntawi ilipo kuti tigwire ntchito tionetsetse kuti kuno kukale uniform. Mafumu onse chanda na jibereche moni kwa usope kuti moni. Wali msilamu mpela une. Assalamu alaikum. Hallelujah. 27 20 Jan Batala masiku 27 kuti musanke sokolo lanu. Sokolo lanu. Voti ndi moyo wanu. Mukasokoneza voti yanu mukubweretsa mavuto makomo mwanu. Chifukwa chake mwaona noka kuti kulibe ndalama katundu angokwera ntengo tsiku ndi tsiku, kulibe chakudya. Izi zabwera chifukwa cha vote. Vote yosokoneza. Mukudziwa chilungamo chachi. Ngati pali chipani chimene inu mwakhala nacho bwino mdzikomo ndi chipani cha UDF. Chifukwa 1994 muna vota mwachilungamo polosa UDF pampando ndi pamene skuli ya ulere inabwera mdzikomo. Skuli ya ulere amainda bambo inali ya ulere. Ana amapita ku primary ulere samalipira olwantamba. Amalandira so makope ulere. Komanso nyumba ndi nyumba imalandira fetereza ndi mbewu ulere. Starter pack. Kunaliso masaf imene inapanga miseo, school block, michigo. Mumakwiraso ntchito kulandira chakudya. Amene mukumbukira food for work. UDF inabweretsa ma cell phone amene ali manjawa. Ziri kugozo siyana. Amalawi nthawi imene amapanga ma business. Ni nthawi imene tinaona amalawi kugula ma minibus mdzikomo. Amalawi anani mangobidika. Na amene amatsata mmene chimayendera chuma. Nthawi imene UDF imalamula inatenga boma 1994. Pamayiko saukitsitsa pa dziko lonse lapansi tinali pa number 4. Number 1 osauka kwambiri. Number 4 imene tinali lifeyo. Nthawi imene acheya amachoka pa mpando tinakwera fika mpaka na number 7. Kutanthauza kuti anthu amachoka mu mphawi chifukwa cha ma program a UDF. Lero tabweranso pa number 4. Pamayiko osaukitsitsa pa dziko lonse lapansi. Tanthauza kuti vote yanu ikhoza kukhonza komanso kuonoka. Mwaona UDF yalamula zakate zitukuko ziwoneka ndi maso kuti tinapanga chakuti. Papita pakati pa 20 years
Tandiuzeni chituko chimozi chachitika ku. Tandiuzeni chintu chimene chikuoneka ndi maso mdziko muno. Chipani choka cha UDF. Chifukwa UDF imakuganizirani kuti munthu akhala osangalala aninde makobiri nthumba chakudya ku nyumba. Njira yache bizinesi komanso ulimi. Wosunga ntawi zinthu sizili bwino, kulibe ndalama, kulibe chakudya, kulibe ndalama, kulibe chani kudukosokola usana nkuli ati nyamati kwela za fotokoze mene zikuzilile kuti alipo amina kuzokwela pano kufotokoze mene mkuli ati nyamata kakwela datu Muno kumalembe nguzo kuti kumalembe kuno kuli umbawi mukuona zombe tukuyendera ipapo pita tauni situkuvutika wabika sasa naliopanga ni ndani tona president ngana akule pendo mwepezeka washinyamata ngati uyuyu ikatoa kuti pamene Kumashi kulele maona sinu kumuna ngalamba kukuna nyama tanzado kachuru kana kuna kikukuti kaifu nizo mkungu kose kumuna noka kukupenu mkupita mkuneo mene machokela kunoko tana sitima iziwa makenda na kona kasa uko mkungulibe mkungu kwa ndukumeneko machokela Aforokoza sama keti komanso amainja amambo kudziwa kuti mukudandaula kuti kulibe chakudya kulibe ndalama si George alipo amina kuzofotokoza kule kule yakwela ni mai yakwela fotokoza ni mene muziri kwa alipo amene Demo l'india al suo granculo.
Voti yanu nditsogolo lanu. Voti yanu ndi moyo wanu. Munamva kuti mbuyomu chaka cha 2020 amene amadalira chipani cha Anzathu chija kuti atsogolere kampeni, amene anali patsogolo anali Atupele Muluzi. Nazungulira dziko la Malawi kuchenjeza Malawi kuti chonde musapange mistake. Ena amavomera chinthu akachiona, amavomera chinthu akachiona. Atupele amalankhula nthawi imeneija, ena samafuna kumva. Lero ndi pamene amakumbukira, koma Atupele ananena atu. Lero kulibe ndalama, kulibe chakudya. Zipatala mankhwala kulibe. Madzi simwa madzi abwino. Kuli mavuto. Si George? Mafuta? Mauta? Nthawi ya UDF panalibe tsiku limodzi pamene mdziko muno mafuta anasowa. Panalibe. Izi taziona pakatipa. Ne timvani bwinobwino. 2020 a DPP amadalira ine. Papidano zaka 5. Kuchokera nthawi imeneji amene amatsogolera kampeni kuzungulira anali Atupele Muluzi. Kutanthauza kuti amadalira ndani? Ine. Ulendo unamayinda abambo pepani koma 5 years kuti adzuke sachikulire ndi vuto. Si chibongo ya chilungamo. Nthawi ya chinyamata titamange tikonze dziko lino. Tikuvana bwino bwino. Dr. Bakili Muluzi nthawi imene amatenga boma 1994 anali zaka 47. Atupele Muluzi lero ani zaka 47. Chanthauza kuti pamafunika wachinyamata kuti azungulire athane ndi mavuto a mdziko muno. Mnyamata amene ali ndi maubale kunja kwa Malawi ndi mayiko osiyanasiyana. Acheya anali ndi ubale ndi mayiko a aluya, Saudi Arabia, Kuwait, kwake mamba miseu Kuwait Fund, Saudi. Si George? Benji ku Libya, kwake kusu kuno dziko limodzi kunalibe vuto yosowa mafuta. Benji kwake dziko limodzi kuno simunamve kuti ndrama yakunja yavuta. Pamene amachoka a President Muluzi pampando ngati president, dola ndrama yakunja timakula 106 kwacha. Lero dola tukukula 4,400. Antaonu. Lero amainda abambu mene ndabwera pano ndikuchokera ku United Arab Emirates, kumene kuli Dubai, Abu Dhabi. Nakumana ni mfumu ya ikulu wasaina ndi Atupele kuti tikatenga boma pa 16 September. Dziko la United Arab Emirates ndi dziko lolemera kwambiri pa dziko lonse lapansi. Libereka ndrama kuti kwacha ibwerere muchimache. Drama ya kunja ipezeke. Dziko la United Arab Emirates tasainirana apereka ndalama kuti anyamata, azimayi, asungwana, azibambo mupeze ngongole mupange ma business. Apereka aonetsetsa kuti dziko muno mafuta asasowe. Talonjezana ndi program yanga Business First kuti kuno program manifesto yathu
starter pack ibwererenso mulandire fetereza ndi mbewu ulele ngati starter pack. Chakulizana. OVO program, one village, one product. Imene President Muluzi amafuna kuti ipitirire iyambaso pa 16 September. Sewatala timange kuno, sewatala kuno. Chakulizana. UDF ndi chipani chokhacho chimene chinakhazikitsa maziko. Chifukwa ku UDF kuna katswiri odziwa kuyendesa dziko, komanso odziwa mavuto anthu m'midzi. Kuti likhale chakudya, likhale ndra matumba. Kungochokapo UDF mavuto. Tikuvana? De vote yanu musaononge. Muvotere President Atupele Muluzi, UDF MP LC Imani. Chakulizana. Nenda pempe a MP abwere akupatse limoni. UDF Mosakaya nthawi msonkhano usuwanga ndi wa bwana anga. Ulemu mulandire bwana wanga. Komanso ndikuyamikeni bwana wanga chifukwa chozipereka. Nseu nkhalamba sinkanakwanisa. Tinene zoona. Nseu ndiwoyenera ung'ono sizikuoneka apa. Anganga akajezira apa. Anamwa bana dolitala lyosopereni. Pa 16 September nangati kusakalita lali yatutendeshe nene. Patupele Muluzi kuchonga. Paya lise Imani kuchonga. Litalati likuomboleshe. Abwana wetu natukumbwise ejinji mwine twalibalire. Atikumbusa zambiri mwina tina iwala kuti masafu kuno amachitika ndabakiri Muluzi. Chipani chake UDF. Tikumbukire nthawi ya chipani cha UDF seuti maenda kuchokera kumpakana kwafika kumagonji wopanda kuvula sketi. Lero lino tinakotera TPP. Chipani chilichonse chili ndi kwawo. TPP ndiye chipongwe. Tinayika mboma kukhala zaka 10 koma osatipangira china chilichonse. Lero chipani cha chipongwe tuchiwishe soni mboma. Pachikuonesa kuti chipani chila cha chipongwe mnyamata jwambonepone kajunga njivela kwenda najo napa kuja kujigalanga lamba jijawo. Abwana tuta mwaya ayankula, inu mwayankula, palibe pamene afusa kuti odea kuti bwanji pamenepo, kusonyeza kuti sana mvaka lamba. Tiye nitisapange mistake pa 16 September, ngati tukufuna federeza uja pali pose, tikavotere bwana watu Atupele Muluzi. Ngati tukufuna azimayi kunoko ujembere wabwino, Atupele Muluzi. Mazi abwino, Atupele Muluzi. Maskulu pali pose, Atupele Muluzi. Makope aulele aja, UDF. Osapanga mistake, tisajedwese bwana anga nsongano ndi wa bwana. Chifukwa cha nthawi ndi kuti bwana mwende bwino. Koma ndikupempheni bwana wanga. Osewa atu ndi mavoti anu awa. Kasakhale komaliza muzabwereso. Ndi mavoti anu awa palibe za chinyengwa pa ndi mavoti anu. Komanso chimene timavutika nacho kuno, matisheti mayi, nsalu mayi. Nyumba imaoneka kuwala ili ndi penti. Tipeteleni bwana. Nanga kumalambe kuno ine ndikanena kuti abwana anga ndamene achoka jet awandeti ndi abiga akulu eti nanga abiga alankhula ine ndikalankhula zambiri ngati komabe ndingokuwuzani bigi kuti mavuto ena achulaja kuphatikizapo pamene pacha ife timadali ya Muleki Malombe abweresa African Park ndikutilanda nyanja ija pano sikulibe komwe likatenga pa 16 September bwana tibwezereni Muleki Malombe ija ife tizipita tizikapha soba sichonje izi kuti ziteke musabwereze so mistake munapanga chaka chinachi chakuti MP akhale wa UDF kansala wa DPP koma kuyambira president akhale wa chani MP akhale ndani kansala akhale ndani koma
komanso ndamva kukoma kuti munapita maiko ako aluya. Ife tikamadusa kwa mai Aisha mambo timaona manyumba a Chisilamu amangira. Bwana akazawina yedise muzamutenga mukapemphe kumene kumanyumba. Anthu esewa akufunanso manyumba ake. Zikomo kwambiri. Komande Kansala munasankha bwinoni. Kansala azikhala nditi ndevu ngati mbuzi ngati president. Koma kusiyana kwache Kansala ndi sisi president wadasi. Yakoma walankhula. Amainda bambo ine IMP ndapasa support. Akansala ndapasa support. Masiku atsalawa mwina fotokoza pafunika nsalu, pafunika matisheti, tiyeni tilimbe mtima kuti kuno yellow. Uniform, President UDF, MP UDF, Councillor UDF. Takulizana. Pozungulira tisaiwali. Tichuluku ochipanga. Koma tisatalikitse nkhani. UDF pamene ikubwera mukhale ndi ndalama nthumba chakudya kunyumba. Ndalama nthumba chakudya kunyumba. Ndalama chakudya. Chakudya ndalama. Ndalama chakudya. Chakudya ndalama. Ndalama chakudya. Chakudya ndalama. Ndalama chakudya. Chakudya takulizana. Takulizana. Zikomo kwambiri Mungu akudalitseni. Assalamu alaikum. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.